saya Derek. Sekarang saya mau merakit traffic light versi saya. Ini bahan-bahannya. Sekarang saya akan mulai coding traffic light saya. Build a fire and gather round the tree. Fill a glass and maybe come and sing with me. Saat mulai, lampu merah akan dinyalakan. Satu, dan sisa lampunya akan dimatikan. Jika sensornya dinyalakan, maka akan memulai timernya. Jika waktu timernya sudah selesai, maka lampu hijau akan menyala, lampu merah akan mati, dan juga akan ada lagu. Juga ada gambar orang sedang berjalan. Lalu, lampu hijau akan dimatikan. Dan lampu kuning akan dinyalakan. Dan saya memberikan lagu yang berbeda. Dan temponya saya percepat. Dan orang yang berjalan, saya juga percepat. Setelah itu, kita menunggu beberapa saat. Lalu lampu kuning akan mati dan lampu merah menyala kembali. Kalau sensor tidak dipencet, maka akan menimbulkan simbol seperti ini dan akan memainkan lagu blues. Awalnya lampu merah akan menyala dan lampu lainnya mati. Juga ada lagu yang menarik dan akan ada tanda seperti ini. Jika sensornya ditekan, maka lampu merah akan mulai bekerja dan akan ada nada suara yang menarik seperti ini. Kita tunggu dulu ya sampai waktunya habis. Nah, jika waktunya sudah habis, maka lampu hijau akan menyala dan diperbolehkan menyeberang jalan sambil mendengarkan lagu. Juga ada gambar orang yang sedang berjalan. Lalu, jika lampu kuning menyala, akan terdengar lagu berbeda yang dipercepat dan orang yang berjalan di layar juga akan dipercepat. Dan akhirnya lampu merah menyala kembali. Suatu hari, Berry si beruang mau pulang ke rumah dari sekolah. "Aku mau cepat pulang ke rumah katanya mama akan masak ayam goreng kesukaanku nih. Tidak ada orang atau mobil lain nih. Aku langsung jalan saja Tapi saya mau menjadi anak yang bertanggung jawab. Jadi saya harus taat pada peraturan. Nah, saya harus tunggu sampai lampu hijau menyala." Nah, lampu hijau sudah menyala. Jadi saya boleh jalan. Sudah lampu kuning. Berarti sebentar lagi lampu merah. Nah, sudah lampu merah kan? Dan saya sudah sampai rumah. Sekarang saya akan makan ayam goreng kesukaanku dulu ya.